Хъуыдыджын ӕмӕ мидисджын рауад Хъоцлаты Сосланы фыццаг куыст. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ йӕ бафӕндыд дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ногдзинӕдтӕ уырыссаг адӕмон аргъӕуттимӕ бабӕттын. Цы дзы рауад ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд аивадуарзджыты зӕрдӕты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Социалон хызӕгты ногдзинӕдтӕ нырыккон сывӕллӕттӕн ӕнӕзонгӕ не сты. Дыгурон театры артисттӕ чысыл аивадуарзджыты размӕ рахастой райдианӕй кӕронмӕ дӕр уырыссаг адӕмон аргъӕуттӕй нывӕзт спектакль «Чудо-зверь». Театр у цардайдӕн, уымӕ гӕсгӕ дзы аккаг бынат ӕрцахстой ныры дуджы ӕвдисӕнтӕ. Цӕвиттон, хъӕды халон тетушка Кар разынд блогер. Смоки-поки айс, а на этом я с вами прощаюсь. Целую крепко. Ваша супер-пупер-мега-репка. Опа! Хъоцлаты Сосланӕн ацы спектакль куыд режиссерӕн, афтӕ у йӕ фыццаг куыст. Кӕд сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн уацмысыл ӕмбӕлгӕ уагыл бакусын ӕнцон нӕу, уӕддӕр ӕй культурӕйы ацы къабазы йӕхи бафӕндыд афӕлварын. Фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнгӕйӕ сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм ссарын фӕндаг. Спектаклы сӕйраг хъуыды у арф ӕмӕ цымыдисаг. Уӕдӕ куыд ӕцӕг аргъау, афтӕ лӕвӕрд ис егъау хъомыладон хӕстӕ. Главная тема спектакля – это Спектаклы темӕ баст у, ныртӕккӕйы фӕсивӕд йӕ цардвӕндагыл кӕй равзары, ахӕм фӕндагыл. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ домӕнтӕ дӕр ивынц, кӕнынц алыгъуызон. Афтӕмӕй сын равзарын вӕййы зын. Сослан аивадмӕ хуымӕтӕджы не рбафтыд. Къорд рӕстӕг ирон аивадӕн лӕггад кӕны ирон фӕндыры зӕлтӕй. Уымӕ гӕсгӕ спектакль ӕххӕст уыд куыд кафтӕй, афтӕ зардӕй дӕр. Сӕрмагондӕй спектаклӕн фыст уацмыстӕ нӕ разынд, уымӕ гӕсгӕ сӕ театралон къорды минӕвӕрттӕ бацӕттӕ кодтой сӕхӕдӕг, ӕвзӕрстой иуыл зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр музыкалон уацмыстӕ. Данный спектакль, конечно же, Ацы спектакль куыд мӕ бон у, афтӕ музыкӕйӕ схъӕздыг кодтон, мӕнмӕ гӕсгӕ рауад динамикон, музыкалон. Цымыдисаг та уый уыд, ӕмӕ актертимӕ ӕмархайд кодтой чысыл уазджытӕ дӕр. Сӕ хъӕлдзӕг худт актерты ныфс бауагъта, ногӕй та кӕй сӕмбӕлдзысты. Райгондӕй баззадысты хистӕртӕ дӕр. Бацыдыстӕм спектаклмӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ мӕнӕн дӕр тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Тынг зӕрдиагӕй йӕм бакастыстӕм. Сывӕллӕттӕ сӕ хъуыдыйы куыд у, афтӕ ноджыдӕр фӕндид ма сӕ тынг ӕрбацӕуын. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ спектаклы декорацитӕ сты хӕрзхуымӕтӕг, сӕйрагдӕр у актерты хъазт. Спектакль цардмӕ рауадзынмӕ та сӕм тынг фӕкаст Дыгурон театры аивадон разамонӕг Гергиты Ларисӕ. Уӕдӕ фидӕнмӕ ног хъуыдытӕ дӕр фӕзынд. Ныртӕккӕ уал Чудо-зверь-ы хъайтартӕ ирон сценӕйӕ сдзырдтой уырыссагау. Фӕлӕ йыл ноябрмӕ бакусдзысты ӕмӕ дыгуронау дӕр сдзурдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.